Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík, 4 mac, 2024, aijjar hóbor yá. Te hás gorí fottí ekzonottú Ruáingga óile, añára Ruáingga fottí ekzonottú bidiyó ibá fursa saá foribó. Kiyólla hoilé, añára Ruáinggar hálot hoddúr solodde, hoilla solodde, añára honikka hoi no fari. Mog bái ki hoór, Bangladecóttu ki hoór, yián fottí ekzonottú boi saá foribó. Bormar Arkanor loiyaró Bangladec de asé beca beci geopoliticsor mazé dukkót fori giyé goi, beci feñsot fori giyé goi, en hoddé mani, diya kulot fori giyé en hoddé. Tóile eddikkattún de asé Borma, ba Arkan Army, baade ARSA, RSO in. Ar eddikkattú duniyar sairgán de asé super power, Amerika, Rasia, Sina, India, ítara. Tóile ehón Arkanor mosola yíanoré hól goittí Bangladec de asé diya kulot fori, mani suñiyot fori aró mani rasta tuwai no farfán óiye, hontú neelibó, keéngorí hál goríbo yían en hoddé. Tóile mamala yíanor, Arkanor mosola loiyaró mamala solodde beca beci deri óiye. Te ere bútore de asé Amerikaye Arkan yíanoré azad goríbolla, de saájjo goríbolla buli beca beci cesta solar. Toi hé cesta motafek goto Marcor mazé Bangladecor mazé Amerikar Lieutenant General uggúa aiyaró Bangladecor ekkán prostab goijjíl. Prostab híyan óilde ki, Arkan Armyre, Arkan Army ókkole Arkanor mazé 17 wán toónottú 14 wán lofóle yá tinnán toón táa giyé goi. E toón hé tinnán azad goríbolla buli Bangladecóttu saájjo loibolla ba saájjo gorá foribó Bangladecóttu en hoi. Tóile híyan de asé prostab goijjé, sáittuere loibolla buli aró Bangladecóttu saájjo gorá foribó Arkan Armyre en hoi. Híyan de asé prostab goijjé de, zibá Lieutenant General asé Amerikar, híbaye. Toi híyanor mazé ehón Bangladece ki goríbo, híyan de asé beci sintat fori giyé goi. Ek lombor mazé Amerikar hotá fúniyaró zodi Arkan Armyre saájjo goródde óito gile Bangladece aró tinnán decór mosibot de asé Bangladecóttu hañdor loó foribó. Ek lombor mazé Rasia, dui lombor mazé Sina, tin lombor mazé India. Tóile Rasia óilde Bormar main de asé ostro kine de Bormaye Rasiattú, ar Bormar Rasia beci gom. Yar baade Sinar ziyán project asé, giya Arkanor mazé, Cokruwar de ar ekkán hoçé hoiló, in de asé prai 2.5 billion dollar asé, ere saman asé tarar. Tarfore Indiar de asé Kaladan Press asé, duru Kaladan project asé, yián ekkán aikká fonno hoçé asé buliya. Tóile inor zoriya hode ek dhákottú Bangladece Arkan Armyre modot goródde óito gile ar tinnán decór mani suk lal goríbo de, inor de asé Bangladecóttu bordac gorá foribó, yián loi Bangladece ki goríbo, yián Bangladece nize hon no fare. Goríbo ki? Amerikar ikká gile ehón o tinnán decór nicedagga há foribó, otóba tarar de asé dhakka dhakki bordac gorá foribó. Ar hín ikká gile Amerikar de asé kútnitik hóraf ói zargói, Amerikar loi tarar loi ikkána hotábattára bec kom ói zargói, yián mazé Bangladec beci diya kulot fori giyói, sintat fori giyói. Tóile Amerikar Lieutenant General giya híbaye de asé Bangladecóre diyan prostab dil de, ekkán óilde ki Arkan Armyre saájjo gorón, ar ekkán óilde ARSAre niyontron gorón, ARSAre de asé niyontron gorón, mane ARSAre kabu gorón iriya. ARSAre tiya gorai felon, ARSA de asé Arkan Armyr loi hoijja fosad goródde etolla buli. Tóile e mutallek Bangladece ARSAr Commander in Chief zibá asé Ataullare dóijje. Toi Bangladece buijjíl de Ataullare dóri aró ARSAre domaiyóre rakí faribó, ARSA mani tarár kabur mazé aái zaibó en báfil, kintu idaning somoi abattó ARSAye de asé noiya uggúa lidar toiyar goijjé, íbar nam óilde Moloi Burhán. Íba de asé age ARSAr de asé torjuman accíl, yá de asé íba ARSAr bárfratto lidar mani caretaker lidar iriya, mani temporary giya ódde iriya, temporary de asé ítarar ukára ódde iriya, héndilla ódde iriya. Tóile hítara de asé ham solai zaibo buli de asé ki goijjé, awas ókkol diyé, te ére de asé ziba Ustad Khaled buli hoó, ítiye de asé awas íba diyé, zero pointottú táiyer tará ham solai zaibo buli. Tóile yíanolla buli Bangladece de asé ARSAre ehón ar niyontron gorí nofarer, Ataullaré dóri baade yó. Toi yá baade yó idaning de asé ziín Arkan Armiye Bangladecór loi aró has karbar gorér ba hotábattára solar, híine de asé Bangladece Arkan Armire yó biccác gorí nofarer. Kiyólla nofarer de hoilé tarár kaijjokolap, tarár hotábattára, tarár dhok bok de asé Bangladece honó rokom biccác gorí nofarer. Tará de asé endilla Bangladec birodí ham ókkol gorér. Kintu tará de asé Bangladecóttu sáajjo sar, kintu de asé tará Bangladec birodí ham Rohingyare baijjai aró de asé buzí no, te gulo far gorai der. Te hísabe Bangladece taráre muthú biccác gorí nofarer. Te yían loiyóre Bangladec asé becá beci sintat fori giyé goi. Toi ehón mamala yíanoré keéngorí hál gora zaibo, hoódde yían de asé báfito sailé, ehón Amerikaye prostab donor baade Bangladecór zibá Chief of Staff militaryr boro General Wakar bin Asil híba de asé Racia beraito giyé. Toi Racia beraito zai aró duniyar maincé hoóde yían beci saiyé, yían mazé nozor diyé, kiyólla Racia giyé en hoi. Toi Racia beraito zaibar fúañre fúañre Raciattú de asé sairgán jaáñs aiyé aró Sitangor mazé uijjíl. Toi jaáñs híin de asé uggúa Raciar cókti deháibolla buli aró duniyaré deháibolla de asé jaáñs híin di feçai dile hán hoitó sar. Toi ítara de asé abar Raciar de Indiar nevi mili aró de asé Bongobosagor ziyán asé, Bay of Bengal, Bangla Pangla mazé asé, tará leizon ókkol goijjé, exercise gorí deháiye, ítarar cókti hondilla asé de yían. Yían hoóde Bangladettú buzá forer. Yar baade prodhan upodeshta zibá asé, Doktor Yunus sáb íba de asé Cina giyé. Cina zar mazé de asé, becá beci de asé, Cina loiyóre Bangladec ekka de susomporko ói aiccé. Toi yían de asé Cinaye bála gorí Bangladecóre buzái diyé de ki, ba, Cinar mazé ziín, Bormar mazé ziín, Bormar mazé ziín Cinar de asé sompotti ókkol asé, inore de asé honódin Cinaye de asé Bormattú, Cinaye át hára goittó nosá, ar Bormattún de asé inore de asé, Bormar mazé de asé hára goittó nosá, étalla buli tará Bormare ziyán gorá foré yían gorí zaibo, yían goittó saá de diya. Tóile Amerikar moksod óilde, Amerikaye de asé Aung San Suu Kyi re beci support gore, yíanolla buli Three Brotherhood zibá itará alliance goijjé, Arkan Army edde aró duwá party in loi aró, in de asé Aung San Suu Kyi r ham goredde, Aung San Suu Kyi re nelaibolla de, basaibolla ham goredde, ere bútore Arkan Army uggúa part de, étolla buli Amerikaye saá de Arkan Army re Arkan azad gorai dibolla. Tóile oda hottú tinnán super power din Racia, Cina, India, itará de asé, yían bilkul nosár. Toi nosár de yíanor mazé Bangladec de asé becá beci bibrantir mazé de, becá beci duwa sálar mazé fori giyé goi, ki goríbo ne ki goríbo ar no far. Toi ehón ek digottún ARSA re bon gorí aró Rohingya ókkolore domaibálla buli Bangladece kucíc gorí saiyé, kintu yían de nakamiyab ói giyé goi. Age de asé ARSA de ARSA r bútore dondo táile yó, hoijja fosad táile yó, ehón tará ARSA de ARSA de asé uggúa ói giyé goi, gom ói giyé goi. Yar baade aró kempor bútore aró ziín 11 group asé, ede ítara de asé bekkún uggúa ói ar ehón Bormar birudde ham, Arkan Armyr birudde maramari goríbolla toiyar ór. Ítara de asé Bormar zongolor mazé zaiyóre training training wagaira lor. Age de asé ARSA de ARSA r bútore ekkán fosad táile yó, ehón tará de asé gom ói giyé goi, hín de asé uggúa ói giyé goi, tará yían international de asé hóboror mazé uçí aiyér, independent British, ekkán Britishor bóle ekkán paperor mazé uçí aiccé, ítara ekkán onusondán solaiyé de, mani tojuruba goijjé de, ere faiyé de ki, ARSA de ARSA r bútore ehón fosad nai, Nobi Hosen buli hoó, Munna group buli hoó, baade Islami Bahas hoó, bekkún de asé ehón uggúa ói giyé goi, itará bekkúne toiyari gorédde ki ehón Arkan Army loi maramari goríbolla bóut toiyari gorér Rohingya fuainde Bormar zongolot zai aró. Tóile dinottú dine, dinottú dine training ókkol beci beci gorí lor, tará loi aró toiyar ói aró kemp fire táker. Yían tu de asé buzá zadde tará, ar tarár matribúmir mazé, ziyán zaga asé, tarár wotonor mazé zaibolla buli, tará de asé toiyari gorédde yían dahá zar Rohingya ókkole. Kintu yían dahá zar, untú de asé Amerikaye de asé Arkan Army re bol dito hoór, corridor dito hoór, jomot goitto hoór. Ar dahá tu de asé Racia, India, Cinar de asé, mani Bormar support hísabe tará, ítara e hoóde Bangladecor hoóde lal, sukore lal gorí sar. Te ehón Bangladec beca beci sintat fori giyé goi, ki goríbo ne ki goríbo. Te yían loi aró de asé, añára mumike kiyó no sai en hoódde diya. Toi ibá hoitó saádde Bangladec hoóde yíane Amerikare kúci goríbolla buli ar tinnán super power loi aró panga loi no faribó, mani uldha zai no faribó. Yíanolla buli Bangladecor fokke sombob no Arkan Armyre modot gorón adde, Arkan Armyre dec loi don. Amerikar hotá fúni. Kiyólla héin yían zodi fúnodde óito gele oinno mikkáttu aró tinnán decót de asé, gettinna há foribó, en hoitó saádde diya. Tóile muhtarom bái, enekol ibá hoiyé de mutabek, ehón añára Rohingya bái enekol din asé, beggún uggúa óiye buli hoór, aijja andaze paper or mazé uçí aiccé buli hoór, British or paper, Independent paper or mazé buli yián uçí aiccé. Ar ARSA r bútore age honó mukálafat táile yó, hoijja fosad táile yó, ehón ehón tará gom, bade oinno oinno guruf bekkún gom óiye, ettefak óiye, ehón tará de asé Bormar mazé training ókkol lor, Mogore maribálla buli. Yíano sinta gorón, sinta gorón sa, héen hoddé Bangladec hoó, Bangladec tó sinta gorón sa yíanor yó. Tóile muhtarom bái, enkol ziyán paper or mazé uçí aiccé buli hoór, yían de bicí cúndoijja hotá. Onorá baba ham goró, beggún de asé uggúa ói aró ham gorí zo. E Mogore fiça no dile Mog íne de asé uzu no óibo. Bangladecor fokkóttu incállah tará saájjo no faibó. Kiyólla tará saájjo faibólla honó rasta nái. Ene hoi faribó tará, kintu saájjo faibar honó suzuk nái, ibár hotá mutabek. Acá gorí de buijjó buli.